Your presence is heaven to me. We cry for more of you. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. We sing, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Your presence is heaven to me. Oh Jesus, oh Jesus. Your presence is heaven to me. Oh Jesus, oh Jesus. Your presence is heaven to me. Oh Jesus, oh Jesus. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Father, your presence is all we want to be in this hour. It is where we want to be because you are great. You are great. Hallelujah, Jesus. Yes. You are great, yes, you are Holy One. You walked upon the sea, you raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great, yes, you are Holy One. You walked upon the sea, you raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great, you are great.
Hallelujah. He's a great God. Amen. Hallelujah. Tau tia leo lea tua leo tatou poto I whaila lo ifole nei malu. Te o tatou o mai e sanga si tia ma whawhetaia ma whawhoilo na vi inga wa o ia lea tua ma tau tia ofo ngia whai wavenga leise tasi whai pūlenga maia. Amen. Ya e tūlai le nei taeao le ava mal whaloalo. Ve foi lo leo whatau wa e whai ma au whataro whai le ka le sia pa ia lau whenga ruenga ia se whonga whawheroa I foi ia manatu o leo no fuia no fua ta vita le nei taeao e I lava in whatau tolia foi se o tatou tama apostolo le apulsi o tō whanga male whalaefu al tonu ele o ngalo ia te oe I lau talo. Hallelujah. This time ia whafoisia le malosi mai le tua ia le vi inga lava fo ia te ia ia whawhelo ia tu le nei taeao I le pa ia I le au whainga luenga I whaiwhiau whalangolango mo la tau whalitua whatalofa tu foi to ina mwhalitua I te akono ia li matamai tai ngata I leo ngali I mainga te tasi talo fatu fo I tupulanga tala vou ma whanau se yo I whanau iti ma pepe fou wa talo fatu sofa man malo Yesu Keriso ia whamalo fo lau nei tau sanga. Hallelujah. Leo le manato le asambuli muli nei o nei masina lona se fulu le tau sanga na manatu leo lewa whatau moava le tatou sa a ngai atu I whamai anga luenga matiute sa whea ngai ai ma whita I tunga I le kalesia ia a umi se wholaunga matele ni mea na whapenau na ausia mani whamoe moe sa whapenau na ausia le kalesia wala ngona fui le lava wala ngona fui le vai ai whamalo le whinau whamalo le tautua tonu o whasifo a mea uma I le tua I lana wala aulo tau soifua ma le ola le kalesia ia lewa mawhai ei o na tatou ngā lulue whaatasi pea ia le masino foi e ni vaenga e a fia ilo fina ngalo ini whaafati ata mai mani me tutupu I le savalinga e whai mai a upu le fionga le tua le mua peteru mtau pe whawhai upu e walu whai mai ia mua ia te autou o na maua le alofa nau o le tasi I le tasi awa o le alofa e ufi ai anga sala e tele. Amen. Tatou ngā lulue pea ma tatou onsai tatou ngā lulue I le alofa tatou ngā lulue male whealufani ngā lulue pulupuluri ma whaatasi o mea uma o tatou whaia matu whaatasia o le vi inga le whaafoi atu I lo tatou atua whaatalofa tu foi le nei taeao I le tatou ministry o lo ngā lulue ia sate tasi. Amen. Le power team, media team, talofa tu foi le worship team le ngata I leo le au teu whale I taeao te itas sa whapenau na usua I mai le maruru se tu whatasia se mea mata ngofie mo le atua le ua tu sinsila mai ia me le upo le fionga le atua mea uma o tau le leia ma mata ngofie o mea ia vi I ai le atua. Hallelujah. Ia te tolu nei taeao ia wala watu malengang whaaloalo ia tatou tutu la I mai nei taeao ta pena lo loto ta pena lo tangata te tapua ia tu lo tua fa mai upo Yohane o lo saili le tua tangata te tapua ia te ia le nganga mal fa maoni fa talo fatu fo I suyo le kalesia o e na fai malanga sa fai malanga le fo to tali mai wa fo I sulo le tino wa papenano to tali mai tono le kalesia fa malo lava le malanga manuia fa talo fatu fo I o se ya ena fai malanga mai Australia tatou wheloa I le alofa o le atua tatou wheloa I luma o nuu ai le tua o nuu tatou wheloa I le langi matafi ma le langi mama o le vi inga wa esa au ni le taeao le nei e te whaafoi I lo atua. Hallelujah. Ta pena lo loto le taeao o suina le au le pese whawheloa I atu le nganga o le atua le nei taeao. Hallelujah.
Si atu ia ia wao. Tala atu ia ilo loto ilo atua. Yes, Lord. Hallelujah. Afio mai. Hallelujah. Si atu ia ia wao ilo atua ne taeao. Tala tu ia ilo loto ia te ia. Fa nau ia oi ilo atua ne taeao. Yes, Jesus. Yes, Lord. No ia nganga paia. Yes. Alala tu ia ilo nganga ilo atua. Hallelujah. Si ia ilo leo si ia wao ma malau atu iai. Yes, Lord. Pese tasi ai Yesu wewe na oe Yesu wewe na oe Olo matofa moe moe Nefa ola ole na Ola vile Ia pule pe amai Seria so atunu E ori ori te Tapena lo loto le ne taeao. Tapena e wala au atu le nganga o le atua. Hallelujah. Wala au atu oi lo na nganga paia e fio mai. Wala au atu oi lo na nganga paia e whapena na mai na whaunga. Ia li lingi whaua na whaunga e lunga ia i tātou le ne taeao au e tapua i atu i lo atua. Whanau nau atu ia i lau loto. Ngā lala ia i lau anganga. Yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. Kuna oe le atua. Kuna lau anganga pa ia e pule i Sauniga le nei. Wala Sauniga le nei na whawae ina e oe anganga pa ia. Yes, ma. Yes, Jesus. Yo lo mato tua. E fa fonga le ala langa atu ala fa nau ala we kalesia. Tala atu mato loto ya te oe. Wa mato ulu fale atu yo loto ai le nei taeao. E mato te atu wale vi inga ya te oe. Ai mato te wala au le mana o lo nganga pa ia. Pa penana li lingi fo lau fa unga i lunga ya mato. Awai le mafai o na mato ulu fale i lo pa ia le taeao le nei. Le fau ina i mātou le fau ngā mamana mai a te oe. Whatu tumu ia i mātou tai toa tasi i laua nganga lo mātou atua. Utu fia i mātou le suau fau le nei taeao. Le suau leo lau fau unga. Awai le mawhai le suau fau na utu fia i le whangu pau tuai. Ai whafau ina o mātou loto le nei taeao. A vei mātou o whangu pau fau le nei taeao. Se utu fia ai le suau fau leo lau fau unga lo mātou atua. Au mātou vava i atu whale nganga i ate oe. Fio mai lo nganga pa ia e whatu tumu ia i mātou. Whau i lau whai pese, whau ia i atou la whapenana tutu lai le nei taeao. Whau i lau e ka le sia. Whamamaina i mātou le mana le toto o eke riso le nei taeao. Whapenana mātou whalongolongo atu i lau whetalai o mātou loto. Ai o nau atu o mātou loto e pena nau o le aile le vai tafe lo mātou atua. Ngā lala atu o mātou ngutu. Se o mātou fia whalongolongo i le upu o lau fionga lo mātou atua. E pei ona
sa ili atu o tama mea ile sua u o la fionga pa ia le tua le sua susu le suia o le meli e sua malia ia I matou fatu tumu ia I matou ia lo file mu yo matou loto ia le fa saulo tonga ia I matou ala langa matapu ai male oli ia matou tapu ai male fia matou famanu watu ia te oe awai le ai se tase tau ia le viinga ile lava se tase tau ia le tapu inga ona o le tua inga o le tua tapu inga o le ulu le kalesia matou vi oe matou fa fetai oe le nei taeao fa pena fa tumu ia I matou. Yes Lord, thank you Holy Spirit, thank you Jesus. Hallelujah. Abe lau patile nei taeao mai alanga ya teio le nei taeao. Hallelujah. Wa fio mai le atua. Wa yai o yele me nei toi fatele ye lau patile ka le sio le nei taeao. Wa fio mai le atua wa fio mai le nganga pa ia. Lei sei si me no na ye loto le ka le sia le atua le nei taeao. Lei se me abe le fa mua ma le fa mua. O io le nganga pa ia wa le malosi le le fita. O ia lava le nganga pa I o ia le soso ansi wa iai o ia le nei taeao toi tu fatasi o au pa ia le nei taeao toi fatele ia lau fati mai alanga ia te ia le nei taeao. Welcome Holy Spirit. Good morning Holy Spirit. Hallelujah Father God. O ia le ta pena ia lau taulanga whawhitai le nei taeao au si ia o au pa ia le nei taeao mo ini ia o fafonga le nei taeao. O ia na leo mapui lo soifua mo lo tata wola. Fa mai le to ya mo se fa manatu lo du. Ai nu. Ye mana tu le ya mai o e bale du dai no polonga. Ai ama lo soifua mo lo wola le nei taeao. O si ya yo ao ile tele na wao le lo fole tu. Mai pesi tu ya mai le ta ele lo loto. Malangi tu ya lo vinga ya te ia. Ma fai lo ia lo lotso le nei taeao. Ua tele lo alo fatama. Hallelujah. Hallelujah Father. Now ia lo loto le nei taeao. Mana tua le taulanga ni Sauniga e ala le sa taurona ia maliu mo o e maa. Le soifua na ofo ina mai. O tau ami o taruina I tatou e o mai le nei taeao. Hallelujah. Maleta ele lo loto le nei taeao. Mai fai lo ia te o malielo finangalo. O malio tato loto. Lei sei simea. Lau pule le tua sao fala le lei. Hallelujah. Toi pese ia le nei taeao. Toi alanga ia te ia le nei taeao. O malie pule lau pasolo matou atua. Sao fala le lei. Malie matai mai. Lau pule le alo matou atua.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Sapena lau alanga le nei taeao, sauni lau taulanga le nei taeao. Sauni lau alanga. Langona mai le langi lau siu faponga le nei taeao. Ma le tae leo lau loto e fa leo ya te ia. Lau taulanga fa petai. Le a fai wa malie lau loto. O malie oi le pule fa soa le atua. Alanga o ya te ia, come on church. Fa petai o ya te ia le nei taeao. Awa nei ngalo se metasi. Fai loia te ia papitailo na pamaoni. Le soifua ma le ola. Awa nei ngalo a e inu. Ia mana tua le atua na yabe seo. Ma le nu ai kupito. Nei taeao tato iai. Papitai o alanga ia te ia. Ilona lofam lona anga le lei. Wa ia faya ma ia Sauniga lo soifua ma lo tato ola. Papitai le paola tanga ala ya ke riso Yesu. Se ua tau ami tunuina I tatou. Lele lenga na ia Sauniga I Kalevaria. Na vala I tatou. Ai ua tau ami tunuina. O oe o le tangata pa ia. O oe maa o le atali. O le pele ia te ia. O oe o le tangata o le malo o le langi. E leo so tatou nu moni le nei. Lo iai le langi wa Sauniga e le atua. Mo lana whanau. E le ngata lo tatou whamoe moe le nei lalo langi. Tatou te whamoe moe le ola atali. Iai le aso le taimi. Tatou whawhitai le ola le naha. Le ola e whawawau e Sauniga. Mo e alo lofa ia te ia. Mo e na talia o ia be mali I ma whaola. Whawhitai le na whamalo longa I lo soifua ma lo ola. Tono lo ainga. Lunga lau whanau. So se mea te iai. Se ua manongi I tatou. Wa tau amia no toruina I tatou. Wai longa I tatou. Ono le suafa ke riso. Lo tatou alii. Ma lo tatou whaola. Ma e toi alanga le ia te ia. Pai lo ia te ia. Masa sa ia ilo loto le rei taia. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Toi ave ai lau pati le nei taeao mai alanga. Alanga ia te ia le nei taeao vi oe. Papetai ta ma lau pule le ai lo mātou ola. Papetai lau pule ma lau pasoa lo mātou atua. Sao palale le ia maua lunga lo vinga. Papetai mo le nei taeao nganga pa ia. O le vi ingo lau a fio ia maua lunga. Ala langa whaatasi le whanau le atua le nei taeao. Amen. Hallelujah. God is good. All the time. Ave sau pati ate ele nei taeao. Hallelujah, hallelujah. Patalo felo tuaoi. Nice to see you in the presence of God. Hallelujah. Patalo felo tuaoi nei taeao. Give a smile, you know. Ole fale le nei, ole fale ngase ia ilangona. Sa sa ia o mafatianga. Sau mo folinga. Fa mai le me. Ai te o mai loi. Wa ia o ia le me nei. Amen. Hallelujah. O le tangata au le lei. O le pele le atua. Hallelujah. Man, give a smile. You know, ke lo le pawa le ola te tono le fale ne le pawa le kisele ola me. Ola me uma TV o le mic me uma le ola tono le pawa le tono I. And the Bible says according to the power. Ephesians chapter 3 verse 20. According to the power works inside of you. Ke lo le mananga nga lue kong ia ke oi. Ele o moi. Nga lue te tono ia te oi o mali ni taeao. Le mana matauti, le mana langa. E ola I mea uma o le pawa lea. E fai pe. A le pawa ngai kongia ki oi. Never. E le pe. E ola e whapapau. E anga pe. Nanga ke leo mga ia. E alanga pe. Ke leo anga iei.
E ola ine uma, e ola iu maka, e ola iu kalinga, e ola iu wisu, e ke songi ai le mangonga le ola. Hallelujah. E ola ine uma, e ola iu vai, e ke le ngofo, e ola iu savali, e ola iu ku, me le fai salamu. Pe mai, e manguia me uma na te faia. God is good. Are you ready, church? Ai ata mai siva mai o le tua pia, o le tua manu alo. Come on, team. Are you ready? Ata mai siva mai siva mai Due o vai siva mai Via deli Ai ata mai Ave sa wata Ave o le por wata buli nei Ata mai siva mai Due o vai Oye, ave se waka. Pues fa que le la waka, fa la poa la waka. Ai ata mai siva mai. Due o vai siva mai. Hallelujah. Holy Ghost and fire. Holy Ghost and fire. Keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. Holy Ghost and fire. That's keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Holy Ghost and fire. Holy Ghost and fire. That's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. The Holy Ghost and fire. That's keeping me alive. I feel over me. All over me. That's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. All over me. That's keeping me alive. I feel over here. Yes, Lord. I feel over here. That's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. I can feel over here. That's keeping me alive. I feel over there. I can feel over there. I can feel over there. Yes. Hallelujah. Keeping me alive. Keeping me alive. I can feel over there. That's keeping me alive. I can feel over there. Yes. I can feel over there. That's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. I can feel over there. That's keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Alive. Come on, church. We're still alive. Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus, feel in my heart. Feel in my heart that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. Feel in my flesh. And feel your hands. Hallelujah. Lift up your hands. Hallelujah. Sauniga party. Sauniga party ateya. Come on, team. Sauni ready. Good. Go. Abia la party. Saunga tapo. Are you ready? Tapo. Yes. I like it. More than that, church. Hallelujah. Papa malawata, papa mal smile. One more. Yeah, come on, team. I like it. Alive. Yes, come on, alive. Alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Alive forevermore. My Jesus is alive. I can feel Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus, I feel all over me and it's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive.
can feel over there. Yes, you can feel there. Over there, that's giving me a life. I can feel here, team. Yes. Hallelujah. Come on, team, top. Over here, that's giving me a life. Giving me a life. Over here, that's giving me a life. Alive. Alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. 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 Hallelujah. Yes, still alive. We saved the car. You still alive. You live inside of us. You dwell inside of us. Never change. You still remain. Yesterday and today and forevermore. Hallelujah, Father. Jesus. Hallelujah. La winga le nei taeao e pai mataulanga ia ti. Si ai lo leo. Hallelujah. Si ai lo leo le nei taeao. Pai lo alo na paia. Abo yo le tua paia. Hallelujah. Hallelujah. The best I le taeao. Alanga ya ti. Hallelujah. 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 Ia papa te soina. Hallelujah. Hallelujah. Saudio alanga la winga ya ti. Hallelujah. Saudio alanga la winga ya ti le nei taeao. Hallelujah. Batula taulanga le nei taeao. Hallelujah. Hallelujah. Famanuina lo suafa pai. Hallelujah. Hallelujah. Oh sana. Hallelujah. Bi ole tua pai. Eta tau ya te ole vinga. Le famanu le fane tanga. Hallelujah Lord. E sili la voi. E mamalu e pai o ele tupu. Maleli oli. Sumulelangi malelalolangi lo mamalu lo matsangopie. Oh sana hallelujah.
Bio le leo no le tua ingo yuta. E ta tau ya te o le vinga tama. E po ya te o e tuli vai uma. E ala langa le lalo langi uma I lo suapa. Mea uma fai mana vai papua ya te o. Hallelujah, hallelujah. Osana, hallelujah. Bio e tama. Bio le tua paia. Fa palino le vinga le famanu. Le fanetanga, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hosanna, hallelujah. Glorify your name, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. We worship you. We worship you, Jesus. You deserve the glory. You deserve the worship. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Praise your name, Jesus. Hallelujah, Jesus. So ilia tu se vai panoa te o tulia tu aiona luma le nei taia. O lo ia yo ia le menei. O lo fio ia le menei o fe mali wa yo ia te tono le nei fale. Au e whatu yo tuli vai o na luma le nei taia. Tapua I o ia te ia. O lo a fio ia le mene. Lo pa ia tu o ia te oe. Jesus. Hallelujah, Father. He is the most wonderful God. He is the most wonderful God we serve. Hallelujah, Father. Most wonderful God. Whailoa te ia. Most wonderful God. Say to him, You are the most wonderful. yes, Jesus. You are the most wonderful. You are the most wonderful. You are the most powerful God we serve. You are the most powerful God. Say that. You are the most powerful Thank you, Jesus. God. You are the most powerful. You are the most powerful. Hallelujah, Father. You are the most powerful. You are the most lovely God we serve. You are the most Say that to him. Hallelujah, Father. You are the most loving God. You are the most loving. You are the most loving. You are the most loving. You are the most healing God we serve. You are the most healing God. Thank you, Jesus. You are the most healing God. You are the most
Jesus, Father. Hallelujah, Father. Le tuole na lo o ona ye tato. This is you, Father. This is you, Daddy. And we say you deserve the glory. You deserve the praises. Dominion and power belongs to you, Father God. You are the most lovely God. You are the most powerful God we serve. You are the most healing God. We say thank you. Glory and honor belongs to you. God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob. Praise your wonderful name, Jesus. Praise your wonderful name. No other names, only your name deserve the glory and honor. Aofe malu wa yo ye te tono le malu le nei taia. Vele nei minute tatou te fifi le mua longa lue atu o ia ia te. Hallelujah, Father. Mātou whaapale o le vi inga. Mātou si tia le taulanga e wai te tau ia te oi. Le atua le tamā, le atua le alo. Le atua le ngangasa. Hallelujah. You are great. Yes, you are. You are great, Father. You deserve the glory, Father God. Hallelujah. Fa'auau tapo inga le neita. Everything written about you is great. You are great, yes, you are Holy One. You walked upon the sea, you raised the dead. Ala watu malengang fa'alolo tātou tūla I mai le nei taeao. Hallelujah. Whawawa tu iai lau viinga le nei taeao. Si atu iai wa ao mai whape atu ia te ia. You are great, you are great, you are great. Hallelujah. You are great, you are great. Lau tau tinonga le ia te ia le nei taeao. Pai loa iai lau lotso ia te ia. Hallelujah. Come on, team, lift up your voice. See you all in a taeao. Pai loa te. You are great. You are great. You are great. Hallelujah. You are great. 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 Everything written about you is great. My God. Hallelujah. Worship you today. We give you all. I want him
mo to seal of tanga mayateya. Praise the Lord. Glory. Yes. Hallelujah. Everything written about you is great. You are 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 great. Everything written about you is great. Everything written about you is great. Everything written about you is great. Amele matu so party lo tu ele nei taeao. So to pelo lo to tapwa ia te ele nei taeao. Hallelujah, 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 hallelujah. Yo elo mato tua le mafai o na mavai o mato loto mai lava ya te oi le nei taeao lo mato tama. Le nganga fa fitai ya te oi o no long ta inga ala mai le mano lo nganga pa ia le nei taeao. Alai la fa unga pe no mato la ngona ina le nei taeao mala watu ya te oi le lie fa wauling o lua lo nganga pa ia ile amatanga o le Sauniga te ia o lava ina toi fai winai fo ile vinga ya te oi ono lo lama swafa Yesu ke riso ala langa le ngole tua. Amen and amen. Faftai ala la mai lalo. Praise the Lord. Faftai team. Natu fo ile nei vai ngale taeao. Ele mafai ona abese le loto faftai. Tai lau tapo inga, mai se lau whainga taulanga e ala i vi ingo le tua le nei taeao. O tātou langona ina fo i ala i le mamalu lea, ia o le nganga pa ia o le tua, me lea, mo le atu le nganga whaafteitele lau whainga tapo inga. I le nei taeao, ai se tasi o vaenga tāua, e peo no o tātou wo mai fo i ai, o le whainga taulanga e mai se o le whainga se furuai, i lo o tua le nei taeao. Ia, o te toi whaatalofa atu fo i se ua fai una taunu mai le nei taeao o le afio mai ma le tala mai o au ia a fai o iai lau tusipa ia staimi ona e suele iai o le tusi o te fia whamalose ia te oe o le whata oto le se fulmaritasi a lono fai upo e lua se fulmarifa whata oto e lua sumaritasi a lono fai upo e lua sumarifa fai mai lono fai tawina o iai le na te whaasala lawina na mea ai a tili ai ona maumea o ia o iai fo i le ua taofi mau mea e sili le mea ua tatauai ai mativa ai o ia. Fai mai la ma le fo i pelusu ma le valu leo te fia pa ia iai fai mai. O le na te whatua tua i lona o loa e pa u lava o ia o ea mi o tonu e tupu matango fia i lantou pe o laula au. Fai mai la le se whamalose o ia i le afionga nea tua. O iai le na te whaasala la wina na mea ai atili ai ona mativa. Ai atili ai ona mau mea. O iai fo i le o taofi ana mea e sili mea o tatawai ai mativa o ia. Fai mai e iai le tala noa nga i le upu whaasala lau. Lono winga. O lai e tala noa atu i ante oe le upu le tua e ala i mea o lo e maua ai maise o mea o lo to ina i lo loto e te whaasala lau. Fai mai e whaasu su ina fo i oe. Whaasu su whapeo na e langona ina o whaasu su ina oe. Ato no nai te langona i lea taimi ma lea taimi so se taimi e te saua i whalo lea tua so se taimi e te au nai i le ngaluenga lea tua. Ato no i o lea e au mai ai ma whaailoa i ate oe le mea le nae nofo i te tonu i ate oe. Amen. Ia o mea o lo tātou maua, le tātou te tāpena i le tātou whainga tauranga le ni taeao. Ai o lea ua whamalosi mai le upu lea lea tua i ate oe. O mea e te maua.
Ono winga la me umalava na te maua. O me te tauai. Ona e avele ile tua ile ngaluenga le tua. Fai mai la le fai upule luos funo me valu pe e toi lu ia ante oi. O le na te fatu tua i lona o loa. E pa u lava o ia. A oea me o tonu. E tupu matango fie la tau pe o laula au. Ai ma e tangtanga ile laula au. E taimi ea foi. Ia o ngoka ko tolu ia season ai ele tupu ai le mole la au e te vai e olo na ola mamata ngo fie ma lau siusi la au e fa penale me le ta no ia fa tusa ia le tangata mata ngo fie ma le tangata mi tonu e tupu pea lona fa moi ia fa mia tele le tua ia te oi lo fa ngata ulanga ile nei taeao ia team stato pes. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Free as a dove. Sailing on the sea of His love. Fola lunga le vasalo na lofa. Fola lunga le vasalo na lofa. Sauloto, sauloto, sauloto pe ole lupe. Fola lunga le vasalo na lofa. Fola lunga le vasalo na lofa. Fola lunga le vasalo na lofa. Sauloto, sauloto, sauloto pe ole lupe. Fola lunga le vasalo na lofa. Sailing on the sea, sailing on the sea of His love. Sailing on the sea, sailing on the sea of His love. Free as a dove. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Mele falo lo mai ai lo au tam tau se pa ia le fainga tau langa le tuolo mātou tama e wo fo tupe ai mai se o me uma lava no mātou mau e nei vai yaso fa malosi fo ilo upulo mātou tu e nei taeao o e fa tu ia te o e fa susu wina lava ilanto o e ala lofa ia te o le i lo mātou tu e fa susu wina lava ila o fio o mātou valau ia te o e fa pa ia le fainga tau langa au tangata fa pa ia fo i ngā luenga fa manuia fo i ngā luenga o a lava meo o mātou mawai se leni nei lo mātou tu a wala ngā luenga ia lo mātou talo fa tupu e la o fio fa manuia nei taeao lo mātou tua ono o Iesua na langa le whanaune tua amen. Praise the Lord. Amen. Ao fetalo loa I le nuu o le tua po Israelu le vao I tau sanga fast food.
Fa mai le tala tu spa ia sa ina ele. Au fa ni utu le au. Au le afi fa ni utu le po. E kalesia. Ua api le uli. Ua sina le ngalu. Ua I te fo I whanua lalo. Malo le folau. Malo le soifu mnuia. Toi lua masina o le tausanga o le tasabaringa. O lo tai ta ua e le au whani utu le au. Ma le afi whani utu le po. Amen. La tatu te talo. Ua matu iai le nei taimi ta ua. O le matu ta po inga ia te oelo matu ta maa. O le taimi matu te langona ai. Le taulanga e tasi ai afe na e tapeneina mo I matu. Le taimi langona ai e le tangata. Lau le lei ma lo wha maoni ai matu. Au matu wangaia le lao ai o lau fio le ne taeao. Matu te talo te maasi I e whapa ia I lau o whainga luenga. Whapa ia I lau e karesia. Whamanuia I lau upu le ne taeao. Ia vi ia oero matu tua no Yesu. Amen. Amen. Manatu leo momotu I vasa le swinga ula na le papa. Ua tuta fo inu manaia le sa o vi inga o le tua. Awa te taua I le atua lo na lava vi inga. O le whaamanu, o le whanetanga, o le amene ma le osana. E ao na tatu whaapale I le atua I le nei taeao. O le whaamanetunga. Whamei o le atua sila mamau. Whamei le mauri mau o le tusa kanese. Ma ta upu mo mua lon fai po fitu sei whangata me le fai upo hiva. Whamei na uma o na fai le atua o le tangata. O na whatupuina le ia o la au le whanua. Whamei o la au o matanga o fie I le maai. E le leifo I le ai. O le la au o le ola. O le la au e le ilo ai le lei ma le leanga. O la ave le tuo a tamu le whatuanga. O ina osi e le whangai ngā le ulo I tangata ma le tua. A mai e te pule la uma o le whatuanga. A tasi le la au e sao na e ai ai. O le taimi e te ai ai. O le taimi fo I le e te oti ai. Ta lofa leo si ngā whengai ngā le tua ma le tangata. Ua tau vale le puanga yanga noa. O I na toi sila mamao ai le tua. Fe pa fe fea o na toi whaia se le leinga ma oe ma. Le a tamulo na rua le ana tapena e lau atua. O Yesu Keriso. O le leinga le ana tapena e le atua ma oe ma. Ine ia toi le leilo tatou vā ma le atua. Toi whaafoi mai foi le pule e sa ave le tia apolo. Le ana o a le sa tauro. Le a tamulo na rua le olo ta whamana tuina I le asu sa ma le asu sa. O le leinga leo I ta ua ma le atua. Na o si whenga inga le atua ma le atamu mo mua. Na o tia I ta ua. Whamei na ia toi sila mamao ma ta pena le atamu na rua. Le ana fawai lo na soifua e tongiola mo I ta ua. Wa e manuia wa o manuia, wa e manu malo wa o manu malo. Ono le atamu le na tapena e lo tua mo ai ma. Au ngā lulu atu lau whai ngā ruenga le nei taeao.
Ama wala ufamana chunga na chao fi mele sio chachu italia vatas. Ama wala ufamana chunga ona chula imainea amor. Karesia. O le oe tau lima ina le whatusa o le tino mo le whatusa o le toto o le tātou ri o Jesu Kristo. Wamai o le silisila mamao le ale atua ia te oe mau. Le ana o lava le sa tauro. Ia lofa ia te oe mau. Wamai o lanto wa ai. Ona tanga o leo Yesu le areto. O tofi ma whaavitai.
Wa ia avatu ma whape atu. O lau tino le nei ua tofia mo o tau. Ia o tau whaia le nei mea ma whamane tunga ia te au. Ia so uma tau te ai ai. Wa ia si tia le ipu. Wa ia whawhitai ma avatu. Wa ia whape atu. O le toto le nei o le whenga ngai fau. Ua whamaringina mo o tau. A wawa so uma tau te aia le nei a reto ma whainu le nei ipu. E whaairoa antu ai le maniwa le li o Yesu Keriso. Se i toia fio mai o ia. O la tatu te taro. Le toto le alo mātu utua. O la ua fio. Le toto le ola. O le toto le whaamanga longa. O le toto le whaamalo longa. O le toto e whetā whiai. So se vaenga o le leila rolangi o lo mana mi ai lo mātu utua. Le toto leo la ua fio lo mātu utua. Le toto na whalava au rungo le sataru. Ua mātu wola ma mātu manu malo ai. Ta maua mātu tolu maina le whatuso lo tino ma le whatuso lo toto. Na e whetalai o so uma mātu te ai ai. Ia mātu manu tua le taulanga na e tāpeneina moi mātu. Whapa ia ta maa ma whamanuia ele ne yasu. Ia vi ia oe ta maa no Yesu. Ame te le whaafitai tua ile tua le taeao. Mai alanga tue ia le leile tua. Mele alanga ilo nganga whaafitai nei taeao. Whaafitai atu ile tua e tusa le maliu Yesu Keriso. Thank you Jesus. Alanga yai. It is well in my soul. Hallelujah. With my soul. With my soul. It is well. Elelei, elelei, elelei. Hallelujah. Pati leo wao ya taia le nganga whaafitai le tua ile maliu Yesu Keriso le Sauniga tātou te whaamanatu ina pēr i le taeao ma le taeao i asu sā tātou te tapua i atu ai i le tua i oe le tua ma le te whaafitai atu ia te oe le taulanga na o sia e ala i le soifua Yesu Keriso le ua mātou tau ao ina ua mātou talia ina ma le nganga whaafitai o lea na mauai lo mātou tongi ola ua mauai lo mātou whaamanga longa mauai lo mātou whaasaolotonga mauai lo mātou wala i malo ona le maliu ma le tongi ola na whaia Yesu Keriso mātou te letu ua i lalo lo mātou nganga whaafitai a wa ana le aile maliu Yesu Keriso e le taua mio tonuina i mātou e le heiso mātou le lainga malau a fio au le ua mātou lo le nei taeao le lei ma le wha maoni o elo mātou atua.
Toi tu fatasi leo wa ave sau pati ata ia. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Hallelujah. Hallelujah. We praise your name. Hallelujah. Tātou alala mai lalo whaaftai. Hallelujah. Ia toi whapopo le nganga whaaftai nei taeao e toi whapopo i le whongo le. Sauniga e pen whaafilo i atu le tātou e kālesia. I le suafa manu malo Yesu Keriso malo se fua manuia. Whaaftai le atua i lo nanga lei o toi maua nei asa. E una vai e lo wale tau e whaaftai o le whaapenana tātou maua pēla avanoa. Tātou te o mai ei tātou te tāpua i ma tātou ave le vi inga i le atua. Vi ia le atua o tātou toi whailoa i ma tātou whaitaulanga whaatasi ma si o tātou tina. Hallelujah. Ia mai tau atu fo i o loo iai nisi o lau whai ngā luenga malanga mai Australia. I o tama whanau o le kālesia. Ave sau pati mo le sunga le whaiwhau ia ena. Vi ia le atua. Ua avanoa whaapenei tātou te whailoa i ma tātou mafuta ai. Ia o le avanoa nei o tātou whasilsilanga e toi whaamanatu e pēia i tātou. Fuafuanga e meise me o lo whaatatitia mo le tātou ngā luenga ma le kālesia. Nei vai aso e meise me o lo anga i mai. O le nganga whaaftai i le atua mo au nanga e whaia pēa i le vai aso ma le vai aso. Nei foi aso sara i le ngā luenga whai. Ti a kono e le ngā tai leo lau ngā lulue. So se
tātou whapena, ta lātou tātou loto ia te ia. Ta pena lau loto, sa hauni lau tangata e whapena. Na talia le fio mai o le tua e ala na upu fola nei taeao. Si ai au ao ma ta lātou lau loto ia te ia. Hallelujah. Hallelujah. Let your Holy Spirit. Let your living water. Oh yes, Jesus. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you, my Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Father, Sauni lo loto, tapena lo tangata. Wa failoi lau ona le tua, le tau ala le kalesia, le sunga ya miskopa farani, o ia le alava ma ia il finangalo le tua le taeao, ta pena lau tangata, io e te mai e lau faunga i lau ona, ta pena foi o mātou loto e sauni e talia, lau wa o mai le taeao. Thank you Jesus, thank you Lord, hallelujah. Hallelujah. Tu fata sideo ao toi fate lese taulanga pati ateia. Yes, Holy Spirit, we allow you to come and take control of this service. Via maya tai le Sauniga la fana le ta. Macho no ya te oi. O macho wa mai ma loto nga lala. O macho wa mai ma loto fa no ya te oi. A wa macho mauti noa. Wa na oi mali ai le nga lala macho wa nganga. Wa macho wa mai mama to te saili o fofonga. A wa macho mauti noa. Wa na oi lo yai le upole hola. Oi e macho wo yai. Olo ya te oi upole hola. E ola yo macho wa nganga. Oi malia ayo macho loto I melelei. Wow, ayo macho watue fa mahoni. You are so faithful to us, Father God. E fa mahoni oi fola. E fa mahoni oi. Ime uma wai fola ina moi macho. Awa macho ilo eleo se tangata oi. Eleo se atali fo yo se tangata la wafio. E fe sui ai lau fina ngalo. A e fe talai e te whātau nu lava moi macho. E mea le oli ai o macho wanganga. Ma macho whama nu ia te oe. Wa macho I loi le whātua tua. O lo soi fua oe. You are still alive. And you are still alive forever. You are still remain the same. Yesterday, today and forever. Eleni liu oelo macho watu. Mele pati ayo macho lima. Pati o macho lima. Macho bibi e fa manu ya cheoi.
Wa mātou maua le ola. Wa mātou maua le avanoa. Mātou te whai tauranga ai ma mātou tapua i atu i ate oi. Wa lo e sila mai. O lo e saile mai. Te fia wha manuia i lau whana. Whau le whafofonga lau whana u le taeao le. Whau foi lo nei tangata whai malava o lau whina ngalo. Moli lau upu tama. Na ia whapena na matou foi ma le whamanuianga. Aua nei tutusa la matou o mai ma la matou toi foi. Ia matou foi ma le oli. Wa malia o matou loto ia te oi. Wa matou feilo ai mai. Wow, oh Lord, yaila menei. We can feel your presence in this place. We can feel your anointing. Because you are so faithful to us. Wow, oh famaoni. Na e fola ina. Ya tule bi inga la fana. E te afio mai lo mamalu e famaluia ya te imato. To e pati ayo mato lima. Tele ai so vi inga lo mato watu. Lo suafa Yesu Keriso ala langa le fana wale tu. Amen. Hallelujah. Tato la lama ilalo. Faftai mo le au. Langingo vi ingo le tuani ne taeao. Amele tu fate le sepati mo lato. Hallelujah. Mana tole ua mai ona fafiloa ima fatalo fatu le taʻitaʻi o le Sauniga foi sunga le li fai feʻau no tou paia ma loutou mamalu e o lava ona toe faafiloaʻi atu ma o folofa atu suafa manu malo Iesu Keriso faafetai i le atua toe maua le mafutaga ma sio tatou tinā. Langat foi o ia niso fuafuanga. Ainga. Ne o toe taliu mai male manuia. Faftai ai le nganga i le tua ona i le leia o ia. Amene. Faftai foi le ofilo i marasunga toina. Langat foi o ia asia nei matua. Ne ofilo ai le fia. Moni ai le leia lo tatou atua. Amene. E leo le ulufafu. E leo i lo ulufale. Amene. O le whamaoni leo louta ma. Marutia i lo soifua mo so tatou wola. Wana te pui malawe ai. Ia whaaftai ai le nganga i le tua. Ia whaaftai fo i maule am no tatou te whaitaulanga ai. Sunga le i whaiwheau mai. Kontineta tele o Ausitaria sunga ia enga. Joane. Ma lo le soifua manuia whaaftai. Le whai au na maua wanoa tatou te mwhirua i mamafutai. Whaaftai o lo. Mau pelo malos. Fa un happy so ifua mo le atua. Ia, me le tu fatere se vi inga i le atua. Tai sunga i fai au lango. So ina fatua, me lo le kalesia mai se tamam tina matu. Ma lo le so ifua lava le malos le kalesia. So ifua manuia fa tai le atua. Ia va no wa tato maua. Tato te fai tau langa ai e le fangaloia. Sunga ti akono ri mtamaita. Fale tua mo la tua li. Vi ia le tua. Ia. Aere i o se upu ia. O te. Mo lava ona mori le whaaftai. Tatou matua whaale anganga. Ona o se avanua ua mwhai ona tu ina mai. Tu la ia au auna i le upu le tua. Te loa e le whai ngofie. Au avanua e maua. Avanua i o se whaamanianga. Se fa manuanga tu la e au na ile tua ala ila na upu e se ato e se poto e foi se mana na lona lavanga pa ia o ia na te fa malusia i tato o ia na te fa lo tutele i tato o ia foi ia o ina i tato e yo tato i lole se ale fina ngalo le tua mo i tato la na fana lona fina ngalo fo ia fa manuia na whanau o mafuta i le taeao le nei. E ala i lana upu. Ne mana mia, te talo mai foi. Se fe au mo i tātou mai le whina ngalo le tama.
Ia whapena ana tō matau ai lau whaafonga. Mai se o le whanongolong. Ia fo ia lewe inga ia te ia. Ngā tia o tātou tangata e whatau wa. Ta fu e o le sa tauro le li o Keriso. Le na wala au I lo so I fua maro tātou wola. I whaaftai I se awanoa o tu ina mai. E vi I ai le atua ia. Hei o maua lau tusi pa ia. Foi nana e su mai malau tusi pa ia le taeao le nei. Ia na so e foloa I le matau pe luas fulu ma le lua tusi o kenese. Kenese lona matau pe luas fulu ma le lua. Tātou whaitau whatasi mo e foi upu mua mua. Na foi wa iei tātou whaitau tusi luma nei. Se ia whaangata e foi upu e walu. Ia whai o maua lau tusi sauno mai amene. Ia rea tua whaaftai a tātou whaitau. Ia. Ua mawai ia mea. O na tofo lea o lea tua ia Apiramu. Ua whapea mai ia te ia. Apiramu e. Nā tali atu lea o ia. Wa ule nei. O na whitalai mai lea o ia. Ia e ave lo watali. Lo watali e tō tasi. O lea ua pele ia te oe. O isa ako o lava. Mai alu ele nu o moria. Watu ia te ia e whai mataulanga mū I le mea. Le tasi maunga. O nātu ia te oe. Nā ala tūla I leo Apiramu I le taeao. Whana fōla na asini. Awe fo ini ona tau le lea e tō lua. Lea e tō lua. Isa akolo nā tari. Mana taisi whawhia e whai iai le taulanga mū. O na tūlai lea o ia maalu I lea mea na atu mai lea tua ia te ia. O I lea stolu. Te pai leo Apiramu. O I loa le mea e mamau. Whai atu fo I Apiramu I ona tau le lea. Tari atu ia I nei male asini. Wa au male tama. Ma te oi o e tāpua iai. Ola mātou e fo I mai ai a te o lua. Awe fo I Apiramu le fie whai a I taulanga mo. Whae e te ia I sa akolo nā tari. Wawe foi e ia I ona lima le afi ma le polo. No wai leo I la whai atu leo I sa ako I lon tamau Apiramu. Whapea atu. Lo tamai. Tali mai leo o ia. Lo watali I. Mai leo. Fauta. O le afi ma le fie. Ai fie si tamai mamoe ia le taulanga mu. Tali mai leo Apiramu. Lo watali I. Au mai e le atua si tamai mamoe mana. Whai ai le taulanga mu. Si ai leo I la ua. Amen. Su e leo lau tusi I le mata upu. Tusi e vangalia Ioane lon mata upu e lua. Whai upu mua mua. Se whangata le whai upu e. E iwa. Io e pau I o tātou tusi te leo la whaitau. Na im whai on whaunga aina. Fhoi lau tusi pa ia na e su mai ma oe le tai aure nei. Na ia e fhoi. Ua whaamanu I aina oe. E tusa ma le upu le atua ua whaitau ina. Lua le mata upu Ioane. Foi upu mua mua. Whangata le foi upu iwa. Ewa maua sauno mai amen. Mene. Whaitau whatasi. Ia. Whai e leo tausa anga I kana I kanilaia. Sai ai foi le tinao Yesu. Tala ina foi Yesu mo na soo I le tausa maanga. Wa uma foi le waina. Whai atu leo le tinao Yesu ia te ia. O le aisa la tō waina. Whitalai mai Yesu ia te ia. Funai. Sa ea launa ia te. Ele I o ilo I tuas. Whai ane lona tinai au auna. O se mea lava e whai mai ai o ia te outou. Ia outou whaia. Sai vai ma tele. Ona fulu mtau. Fulu I talon. Vei o le tū o le whaamai no I utai. Whetalai atu Yesu ia te I latou. I nā whatutumu I o vai I au vai. Nā latou whatutumu lea. Ua o lava I lau. Whetalai atu lea o ia te I latou. I nā suane ia. I nā ave I le pule le tau samaa. Nā latou watu lea.
Tofu fo i le pule le tau sama. Te vai wali waina. Auna le loa le mea na maua. Auna la to i loa. Wala au atu leo le pule le tau sama. Fato a faiava. O fai atu ia te e mua ona au mai e tangata umo le waina le lei. Pe a te le fo i le inu iai. Leo le waina le anga. O mai le nei tu aso. Hallelujah. Amen. Ile mata upo luas fulma le lua le tusio kenese. Lo tala no ai le atua e ala i se fatonunga. Fola ona fina ngalo ya Abraham. Ina ia ang mai lona atali i e tuatasi. O le na fua ina mai le atua. E osi atua i le taulanga i ate ia. Mana atu o le ua o le mafufau o le stangata i le aso sifuru tolu o me. O le aso sifuru tolu o le masina le asau nei. Tato whainga taulanga. Amene. O te whape atu. Le ai awane i. A tonua o mea umaia. E a fia o le whainga taulanga. O lau au nanga. O mea umalawa lea o le atala. Noa i le atu. I lau soifua moro tato wola. Amene. Ona o le whina ngalo le atua. Malana whatonunga. I a Abraham. Au mailo na atali e o se atua i le taulanga i ante. Sila mai le atua e tasia le atali i a Abraham. Au le tama fo le na fola ina mai le atua. Ma le folanga le atua e manui ai atunu uma ma ainga umo le lalolangi. Amen. Atu ai whaalongo atu Abraham o le whamatalanga po le whita lainga po le whina ngalo le atua. E toi a vatu le atali i lea. E osi atua le taulanga i ate. Amen. A e no folama e mafau ma tatou fika fale tangata i ai. Le fina ngalo le atua, male mea na whaatino Abraham, e le whaingofie, amen. E le whaingofie pe a mawhawhau pe a whaio o souatali o sautama. Amen. E se le whaingata. A whai mai le tala tūspa ia, na ona whaalonga o Abraham, tū lai lo i le taeao, e le i whaatalitali se ia pōre si asu, amen. Na usu pōa Abraham e whaatino, le fina ngalo le atua. E lei popole pe la avelo na tali. Awa le fina ngalo ma le whaatonunga le atua. Na whaamua e apero amolo na atua. Amen. Na whaamua e apero amolo na atua. He lei popole ilo na tali. Pe umailo na ola e lei mawhau pe popole e apero amo ili tulanga le. Na whaava ai le atua. Apero amo i le atua. Ma lona tali tonu. Pei lava o ana fola o lana upu. Fesili lona tali i ate ia. Lewa iai fafie. O lewa iai foi. Ia me umai o se le taulanga. Ha o fea o iai se mamoe. Mai le tala apero amo. E Sauniga lava i le atua. E au mai lava i le atua. Le tamai mamoe mana. E fai atua le taulanga i ate ia. Amen. Le tangata ua mausaliro na whatuatua. Le tangata ua talitonu i le atua. Pei lama ona whai mai le e perosu maltasi. Ia tatau i le aluatu i le atua. Ona matua talitonu o lo soifua le atua. O le anganga foi lea ma le loto foi le tatau no ia te tatou. Amen. Ua o le atua lava lea le ililiu le na whai tau langanga iai Abraham. O le atua lea le tatou te tapua iai. Amen. Ele liu le atua, ele o suia le atua lea. He is still the same. Amen. E o ai le whavavau. E tu mau ale atua. Amen. Na mea le fia. Wha au tu i aise avea i mo i tātou le taeao le nei. E wha apea sona. O le mana onga o le atua. Ma lau tali atu i ate. Amen. O le mana onga le atua. Ma lau tali atu i ate. Amen. God's need and our response. Amen. Le wa tatou faitau o le finangalo le atua na usta e Abraham.
A ole fina ngalo fo ile atua na mafo ina fa alo ina tatou. Amen. Tatou mai fa inga Sauniga ma fa tapua. Fa inga tapua inga ya te ole fina ngalo le atua. Amen. Na ia vea tatou mai au na atu ya te ia. Na ia vea tatou mai fa fia atu ya te ia. Na ia vea tatou mai matu atari tonu alo soifua o ia. Amen. Lea la sautali atu pe a fai ua vala au mai le atua ya te oi. Amen. Pela mana ua filifilia i tatou le atua. Amen. Lewa iai tatou i fuafuanga le atua. Folanga le atua. Haole fina ngalo le atua. Ia manuia oi. Amen. Ia manuia. Ia manuia i tatou ala na whana. Olo e na maliwa i keriso. Amen. O se au tūla mo tatou le taeao nene. O le tofo ina o loa lofa i le atua. O le usita i le. Amen. O le tofo ina o loa lofa ma loa lofa i le atua. O lo usitai ma lo usitai lea ia te ia. Amen. Pea o na usitai Abraham. E whapena fo i tatou. Amen. Pea o whai atu ele whai ngofie. Tatou le soifua e soifuanga li nei le bava ai atu. Bava ai mai. E le whai ngofie le au nanga i le atua. A whai mai le matua mo tatou. O le tofo ina o lo whatutu. O le tofo ina o lo alofa. O lo usitai lea i le atua. Amen. O ele mataupu mua le. O le tusi da kenese. Ua mawai ya mea. Ona tofo mai lea o le atua ya Abraham. Amen. Hawaia mea ua mawai. O mea nei le mataupu e luas fumale lua, luas fumale tasi. Luas umatasi ma luas fulu. Mena ua mawai ua pasi atu ma Abraham. Ale ua o matau pule. Le umana o le tua ya tari o Abraham. Amen. Yosi atu le tau langa ya te. Amen. Ole maenga mua la fia fa au yele fia filene. Le ua tatou fa fonga fa long. Ua tofo ina ele atua Abraham. Po ua whaatonu ele atua Abraham. Na ia whaitau langa ia te. Amen. Whainga mua la. Whai malu i tau, wha amalosi au ia te. Wha amalosi au ia te. Mese o tātou Oe ua soi fua maola. Oe ua whaatuatua matali tonu ia Yesu Kirisa. Mua. Tatala lau whalongo. Tatala lau whaalongo whaleanganga. Amene. Tatala lau whaalongo whaleanganga. Open our spiritual ears. Amene. Na ia mawhai o na tātou la ngona ai. Na mea lo fina ngalo ai le atua mo i tātou. Awa alele leila tātou whaalongo. Se mea tātou te whai. Amene. Ele tau nuu folanga le atua i lo soifua mo la wola. Amene. Mea le tāu ai. Le lei o lau whaalongo, le lei lau whaalongo. Amen. Hallelujah. Tau mai ele me mia na fitu al foi por os tolu fa mole la. Atu. Ia o tau whaalongo mai i lau leo. Ona whai ai lea o au mo o tau atua. E whai fo i o tau mo unu. Ma ia o tau sava vali le ala uma una opolo ai atua i ate o tau. Ina ia manuia ai o tau. Amen. Ai whaafonga i. Mea lava lea na o polo ai atua i ate o tau a whapea. Ia o tau whaalongo i lona leo. Amen. O le atua le whetalai. So se folanga, so se whaatonunga le atua. E iai ma le whaamanuia. Amen. E iai ma lana whaamanuia. Pe au sitai ma whaalongo tātou e whaile me o lo fina ngalo ai oi. Amen. Fai mai vaenga muli o le foi upule. Ona fai leo au mo tau atua. E fai foi o tau mo unu. Mai o tau savavali i ala umana upolo i atua i ate o tau. Na ia manuia i o tau. Amen. O le fina ngalo le atua. Ia manuia oe, manuia tātou. Amen. Hallelujah. Te iloa afola le atua se me maoni ia o ia na te whataunu. Amen. Ele pepelo lo watua ya te oi pe olana upu. Ele o io se tangata e pepelo ai.
Ele o ia foi o satali o se tangata e fe sui ia ilo na filangalo. Amen. A feta lai o ia na te fatau no lava. Amen. Ale maua ya te oi maua lau whanau. Ale maua lau whanau, maua whanau lau whanau. E man wia wa fola ele atua. A we fa ma oni lo atua. Hallelujah. Fa ma oni ia le na fola mai. Ai mafua isa. E mafua i lau au nanga. E mafua i lau whalongo i lona leo. E mafua i lau usi tai. Mafai i le me tusa malona filangalo. Ole man wia la wo mai chacho ole man wia la fola ya Abraham. Amen. Na fola ina wo sitai Abraham ile fato nunga le tua. Vai mai le tua e man wia a inga umale la lo langi ya che le wa tafe mai chacho. Ne man wia fa maoni le tua. Hallelujah. Fa maoni lo tua. Hallelujah. Faila le leilo falo. Tato susta I faila me lo fina ngalo ile tu. La manwia. Amen. La manwia oi. Manwia lo wainga. Manwia lo fana. Fana wa fana. Manwia me tango ye yo lima. Amen. E manwia lo prisinisi e manwia me uma te faia. Wa ole fola ngale le tua. Tau nome mta pulu sfuma le valu fe mua. Lua ma tolu se fai tau ase stau fi atu fa mole. Me ye o ye le faman wi ale tua ya te oi. A fai fo ye te matua fa longo le sifufonga o le ali ilo tua. E ana e fai ana polo inga umalava ona o fai atu ai ate oi le asunei. Ona fa siri ina leo oi le ali ilo tua Amen. umalava o le lalolangi. E baua fo e oi o nei mea uma e manu ia ai. E o lava ia te oi. E a fai te fa longo le sifufonga o le ali ilo tua. E manuia oi i le ai. E manuia oi i le whanua. E manuia oi i lau whanau. Ma le fua o lau ele. Ma whanau au manu vai wha. O tama au povi. Ma au lafu ma moe. E manuia lau ato. A toa ma lau mea paluai au whalawa. E manuia oi pea e sau. E manuia foi oi pea e aluatu. E tu ina mai ele ali o e ita ia te oi o e langa mai ia te Amen. fasia i o Ia ngata ida ina fa mole. O le ala e tasi o mai ai la tou ia te oi. A wala e fitu e soso la tou Amen. la tou i o luma. Hallelujah. Ngai fa fonga la ia ile upole atu. E te tali tonu ia. Amen. E te tali tonu ia. Amen. Lewa feta la yo ia a faita tote matua fa longo. Ilona si ufofonga. Ma ana e fai mea uma pe ona polo ai mai ai o ia i tato. Mai lea, ona manuia lea oi i mea uma. Ele ngate te manuia i mea uma e fa sili ina foi oi, amen. Ele atua. E manuia la walu, e manuia la sau, amen. E manuia le me tango ia yo ao, e manuia la fanau, e manuia lau ele. E manuia le me te no foi, asha. Fa ma oni le atua e tu sama na fola. Pe a fai tatou te matua fa lono ma ana e fai. Amen. Le mea o fina ngalo ai le atua. Ai a fai la tatou te le fa longo. A fai la tatou te le fa longo. Ma le ana e fai le mea o fina ngalo ai le atua. Nai fo e tali mai ai le atua, amen. Mea la ia, e fai ai le fili ngā oe, fai le fili ngā. Amen. Suma lima se o luas fulu fa mole lava. Ai a fai e te le fa longo i le siufofonga o le ali ilo tua. E ana e fai ana polo inga uma na mauna tu la fono tu fai atu ai i a te oe i le aso nei. O na maua mai ai lea i oe o nei mālaia uma. E o lava i a te oe. E mālaia oe i le ai. E mālaia foi oe i le whanua. E mālaia lau ato. A toa malo mea e paluai au whalawa. E mālaia lau whanau. Ma le fua o lau ele. O tama au povi. Ma au lafu ma moe. E mālaia oe pea e sau. E mālaia foi oe pea e aluatu. E wha o le ali a te oe le mālaia ma le atu atu vale. Ma le awa inga. I mea umalava e tango i ai au lima e whaia.
Se ia wha umatia oi, ma e vave whano lava. Ona o leleanga o lau a miu. Amen. Na e lafu ai, ma iai ia tea. Amen. Wa fa fo ngala ma tatou fa no longo. E lua me le tala no ile tu. O lo tala no ile fa longo. O lo tala no fo ile le fa longo. Amen. Fia la vai nga ye lua e te fia ye. Fa longo ma ana. Amen. Aisha Emmanuel on tau unga. Amen. Emmanuel on tau unga. Amen. Pela wana fa longo e fa fonga ile liste le ale na fa tau ile mua yo o sfulma le lua. E fai asi tele o mea o ye fa Emmanuel le tu. Al fa Emmanuel le ngata ila le o ai le ola e fa vau. Amen. Pe a fai tatou te ana. Fai le mea o lo fina ngalo ile tu. A fai la tatou te le fa longo ma le fai le mea le. Ka lo fai tatou. Amen. Mai mau tatou fai ngā tapu inga. Mai mau tatou fai ngā lotu le fai nei. Aisa. E leo whafonga mai le atua. E leo sila mai ai le atua. O loa manao mia le atua le tangata e usitai ma whalongo. Ana e whailo na whilangalo. Amen. O ka koula. Tatou tau ma whai. Amen. O te tūlai foi. E le whapeu atua ona o le lei. Amen. A o tātou a wala awina e le atua. I lona whilangalo. Tātou te nau a ia maua le mele na fola e le atu. Peia o na tala noa atu, e le whai ngofie, amen. Ai whai ngofie mea uma, wha maa losi mai o lo atua i ate oi. Lewa iei le nganga pa i e whasosoani ai tātou, amen. O iei wha aloto tele i lau au nanga, ma lau au nanga. O iei wha aloto tele i lau savalinga, ma lau savalinga. Na ia o ai tātou le mele na fola e le atua, amen. Awane ingata i lalo nei. Ia o ai le ola e whaavau na e te manuia. Amen. Hallelujah. Amen. Leo tātou malamala. Tasi ala tātou wha moi. Tātou ana ma whai le whina ngalo le atu. Le ale mea o whina ngalo i le atua i ante oi. Le ale mea o wala au nai le atua oi e whai. O stai a tātou. Tātou stai ma whai. Amen. Mai le Ioane ne se fulu ala fo ipolu suma le fitu. O ma moe e whaalongo mai i la tau i lo uleo. Wa o i lo foi i la tau. Wa la tau muli mai foi i a tea. Amen. Whafonga le whetarainga Yesu. Le wata ua tātou o lana whanau, o ta ua o ana mā moe. Mai le oia, o ana mā moe e whaalongo fo i lona leo. E muli fo i a te ia. Amen. Tau mawhai tātou. Tātou tū maua ina. Amen. Tātou tū maua ina mea lea o tātou maua. Amen. Mai a tātou ono sai pēr. Awane iei se tasi e whaavai. Wa lea o tātou whaafonga mwhalongolong. Lea e moni ale upo le atua. E iei le manuia e iei le malai. Amen. O le manuia le tangata e whalongo. O le malai le tangata e le whalono. Amen. A lea wa o ina tātou le upo le atua. So le mea ona tātou whai. Tātou whalongo loma whai. Amen. Usi tae e tosa ma le upo le atua. Ai fia manuia. Ai manuia fo i lau whanau. O tātou wale i edi tima le kala. Amen. Awane a vea oi ma poloka o wha manuianga i lau whanau. Amen. E le i poloka ina Abraham o le manuia le. Amen. Wa anga poloka e Abraham e le o mai a i tāu. Amen. A se whaataita inga fo i lea i a tātou. Awane yo tātou tau fia. Awane ya vei tātou ma poloka o whaamanuianga yo fola e le atua. O le whilangalo le atua e o le tupulanga e tolu ma le whaia. O iei lan whaamanuia. Amen. E manuia. Aunga ngina mo tātou. Awane yo tātou tau fia. Awane yo tātou poloka ina. Ala una poloka o le tātou le usista. Tātou le whalungu. Tātou le uwhafonga whalongolongo le upo le atua. Tātou usista i pēr. O le ale me whilangalo oi oi. Tātou whai. Pela ona whai atu. Ele ona o se whai ngā taulanga. Ele ona o le peleti lea tātou te anga i atu. Toi rua vai asu. So o se au nanga lawa i te whai mo le atua. O le mea tau waile suafa o le atua. So o se mea te whai ona o le whina ngalo le atua. O au nanga o malawa ia. E le vale aso tau i mai le atua. Amen. E manui aso o se mea te whai. Whea fwoi nā te ngā lue ai. Ai usita i ama e whalongo. E whai le mea o lo whina ngalo i le atua. E manuia tātou. Amen.
Haleluia. E whawhewhea la ona tātou I loa. O le atua le o whetalai. Amen. Haleluia. Wa le na ngona le Abraham o le atua le whetalai. Ia tātou. Kia leo leo le tātou whaalongolongo. Amen. Amen. E whawhewhea o tātou ngona le o le si ufongo le atua le o whetalai mai a tātou. Wa au mawhawhau. Te leo leo. E whai o le si ufongo le atua. E se foi le leo le ti apolo. Amen. E whalongo se leo le ti apolo. E le ngata leo le ti apolo, leo le tangata, amen. O leo isi tangata, amen. Aleluia. Ia masi youa leo, amen. I whapea tātou o le atua le wheta, le ai. O tātou wa ma whauwhaunga mana tuna tunga le. Toi whaale tonu e a tātou. Mea momu, ia matua ila ngona le le tātou. O le atua moni a le wheta lai. Lango le tangata. E si ia o irung. Amen. Fie si o irung. E ngonga whaale tonga. E le koe sapo e whapalasa. Amen. Whalongo le si ufonga o le atua. Amen. Ango le si e whalongo le. Whapea ia o le whinanga le atua le are. Sa mawhau le le. Talo I le atua. O se mea mai le atua, e iai ale whaamauninga, amen. E iai ale mea confirm mai pe a whai o le leo le atua, po le si ufonga o le atua le o whai loi atoi. E whape whiona I loa, e whaamaunia le upu o le atua, amen. E whaamaunia I langa upu, amen. Ne ngata I lea o ana au auna e fola na fionga. O inai au wala atua le whina ngalo o le atua, amen. Hallelujah. Le lei lau whalongo. Ia tatala lau whalongo, amen. Hallelujah. Se una ninga mo tātou matala. Amen. Ia tātou matala. Te leo se ia wai laulangi te o whaase I tātou. Amen. Ia tātou matala. Whalongo lelei. I le si ufonga o le atua. Te ilo whamasani I le atua. Amen. Ai masani le atua. E te masani fo ilona si ufonga. Vai mai Yesu. Wa umamoe. E whaalongo I la atua ilo leo. Amen. La tau te muli mai fo I ata. E whaafela ona I whaamasani le atua. Tatalo I le atua. Amen. Wala au I le atua. Whaalata I le atua. Atato whaalata atu. E whaalata mai fo I e tato. Amen. O inae. Pe e mafana ila o mafutanga. Ela ngona ila leo le atua is time. Amen. Au mai whaalinga. Ona e whaamaunia le ila na upu. Amen. La no les. Au mai lo se upu. O solo. Amen. O solo atu afetu ai marsima. Ka rofa. Amen. Au mai se whaalinga. Confirm pe whaamaunia le upu le atua. Whaatatari lo le time le atua. Amen. Hallelujah. Amele ave se pati mo le tu. Pai da ia tangata nei ota. Fa longo le leile si ufonga le tu. Amen. Lua. Tatala lava ai fa le nganga. Amen. Te ro lava le lua le tatu te lango le tatu tai. Tatala lava ai fa le nganga. Open our spiritual eyes. Amen. Hallelujah. Ai mai le matau pu le foi upu e fal tu si ale ke nese do sumalua. O ile asotolo. Ona tepa ele o Abraham. Mai lo atu le mea e mamau. Amen. Mai ona tepa ele o Abraham mai lo atu le mea le anga e foi ele taulanga e mamau. Amen. Hallelujah. Ke lo. Ele o ar kaulanga le a e vava ai whaafika uri, amen. Ele mwhai ona whaamanuia o ele atua, pe a whai e po loka lawa ai whaafita uri o leo langa, amen. O lewa ai Abraham e mamau, alleluia. Lele, au ngani mai le atua iai tātou, ta tala lawa ai whalea nganga. Awa tātou baba ai whalea nganga, e po lo, e ngata mai whaafita uri, ai o alawa ai le ao le atua, amen. Alleluia. Tatala lawa ai whale nganga, tatala lawa ai whale nganga. Amen. Peo na mo maule uple foi upule.
Ka fa ai atu Abraham I lunga le maunga le o ye. Fai se ma fai mai lo lan tala I tau lele ai. Fa atali atu ia o lua I nei male asini. A o ma ua male tama ma te o I o. Ma te fai taulanga ma te tapuai le atua ona matoi o mai ai le amen. Ai fa fonga le fai ngol tala Abraham. O lea na teilo o lo na tali le o siele taulanga. A wa fai le fatonunga I ana taulele ai. Fa atali atu ia o lua I nei a o ma ua male tama ma te o ma te tapuai o ona matoi foi mai ai le amen. Le tangata o la tali tonu o lo soifua le atua amen. E fo ai le atua e au mai le atua le tamai ma moe mana. E fai atua le taulanga. O le wingo le ingoa o le maunga le o moria. E au mai le atua. Amen. E au mai le atua. God is provider. Amen. O le winga le o le maunga le ana ngai ai Abraham. E fai le taulanga I ate. Ke lo le mafuanga la tau fia Abraham la wali. O se wali ia le la fala be lave le. Amen. Wa o mala wali ia kolu. E makwale o ar kaulanga le aisa ko mumu la wali ia. Ma mau le mea amen. Ele ai lunga la wali ia. Amen. Mafuanga le fa ia Abraham. Ina o va ai Abraham e ma mau. Fai lo malana fatu no. Fa tali o lua ine aisa. Ai fale nganga Abraham. Amen. E fale nganga le vai Abraham ele fale tino. Amen. Wa fa ai fale tino la te o mala mana tau lele. E un ko mumu la wali amen. Wa fo I mamau le mele la nga. E fiku aso ale fa kwa o le astol. Amen. Hallelujah. Ai pola me ngai fala ve la ve lo savlinga. Amen. Ai pola ale menga fala be lave lo au nganga I le atua. Amen. Ai pola ale menga fala be lave le vala au le atua I lo soifua mo lo tatu ola. Ka hofi au nei toi ola mai amen. Hallelujah. Au nei Yesu me toi fala be lave ngi le tatu au nganga I le atua. Amen. Vai lo taulanga fa no atua lo taulanga o sidi atu vai le mena fala be lave. Amen. Vai fa penga. Amen. E ke ia wo so fa le lavi o nga fi nga u lo le nga male ma fa le nga po fiele ala o manga nga o fo le o la o ka ulanga le amen ai fa pe nga mer ki apol se ang mai me fa le lavi fo nga e le mau ko ngol ka nga ka masa salo ile tu amen o le tangata fa tua e tali tonu le upo le tua pe o fa mai Abraham e au mai lava le tua le tamai mamo amen e Sauniga le tua le tamai mamo e fai ele taulanga I ate. Amen. Hallelujah. Tatala la vai fale nganga. Ile Yohane le lua. Fai upu mua se fai fangata fai upu limba fa mole mole. Fai tau tus. Au sunga toin. Wo ya se tolu. Na fai ele o le tau sama anga I kana I Galilea. Na iai fo ile tina o Yesu. Na tala ina fo Yesu mo na so o ile tau samaanga. Wa uma fo ile waina. Na fai atu ile o tina o Yesu ia te ia. Wa le ai sa la tau waina. Fetalai mai Yesu ia te ia. Funai. Sa ea launa ia tea. Ile yo o ilo uitu asu. Wa fai ane lo na tina I au auna. O se mea lava e fai mai iai o ia te outou. Ia outou faia. Amen. Hai fa funga mai tau yaso nga was tolu amen. Hau tuma nga fa ayutaia ma e fitu aso e fai tau saminga meia. Fitu fo yaso e fai nga tau lang. Ale fa tua ho yaso tolu ai umale waina fa moi moi le amen. A fai mala tara tu spaia. Sa ya Yesu ma ona so. Sa ya fo ile tinao Yesu. Amen. Fai mai le moli mawale. Alfa yang mengali ayoani. Wai wole so tolu ona fai le tsamanga. Ikana ikalilai. Sa tala ina fo Yesu mo no so ile tau samanga. Mai le mat fo yo tolu ua uma fo ile waina. Ona fai atu le tinao Yesu ia te. Ua le aisa la to waina. Amen. Ole va aya Maria. Ua le aisa waina.
Awa ilo atu e Maria Yesu o lo iai I le tausamanga. Na va ai whaalea nganga Maria ia Yesu. E mawhai e Yesu o na whai venga I. Amen. Whai mai le o whamatalanga Maria ia Yesu. Ua le ai sa lato waina. Pau lea. Ai whaafafonga lai le tala Yesu. Po le tali Yesu. Na whai atu I lona tina. Funai. Sa ea launa ia tea. Ele I o ilo uitu aso. Amen. Tusa leo tala no Yesu e pe ole osona tina le tala no atu. Amen. Pe ole tala no Yesu e pe ole na tala no le fafine sa Maria fo ile sa ile vai eli. Wale tala no lau tina ai. Ai fai mai funai se ea launa ia tea. A fa winga se si fa matalanga. Funai se ea lau fe au ia tea. Pe atato baba ai le winga le fa matalanga le se ea launa ia tea. Ele I o ilo utuaso. E te loa leba aia Maria, ele taufia I whamatalanga, ia pole whetalainga Yesu lo na loto. Ai mai le foi upu na soa, I foi le foi upu e ono. Sa iaiva I maa te tele e E ona. le lima whamolmoli. Ua whai ane no na tina I au auna. O se mea lava e whai mai ei o ia ia te outou. Ia outou whaia. Amen. Amen. Leba aia le ngata le, ngata lana va ai I whamatalanga le, wa ana se Maria sa, moa la le Maria le. Koe, eve vesi le me, amen. O le kalamongi hale nga. Ai se alanga le kumama inga fo le masi asi me kumkumu, amen. Se whamatalanga e whai whapea, amen. Ele whai ngofie. Ale va ai Maria le, va ai ina baba ai whale nganga e ma whai Yesu, amen. E whai va benga le atua, amen. Mai le tala. Ele to tali a Yesu ai faliu ia wauna. Amen. Mai so se mea e fai atu ai o ia te auto. Ia auto fai. Amen. So se mea e fai atu ai o ia te auto. Ia auto fai. Ngala ngona Yesu le fatonunga le. Ngala ngona Yesu le leo lontina. Fatonu le Yesu au auna ia. Ia auto was ole o vai maa ia ono. Pe ona tau a tato fai tau. Ele o se vai fo ele tau mafa pe ole vai tai ele tangata amen. Wale vai mai e tusa male tua i utai ole fama mai na lona winga ole vai tai ele tangata amen. Ale wa fatonu Yesu ana au na yasu ele vai amen. O au na la. La tau lo le le mele o fai. Ai la me wala tau fai. Ele I ale ngol famtala ele I fai tio la tu amen le ai ama se fai tio na ai na la te lo le meta ele ai ala ngale asu al melo fai amen ai se ua usitai e tu sa male fato nunga amen le fato nunga Maria so se me fai atu ai o ia te auto fai na ngona le fato nunga amen fai mai le tala tu spai na ua asu atu le vai le asali waina. Mai le pule I tau samanga. E mua e tangata umona au mai le waina le lei. Ai muri mai se waina le anga pe a tele le inu a tangata. A le mele wa tupu I le fai poiponga le. Ua mua le waina le anga a le fatu alu atu le waina fou. Amen. Aleluia. O se fe au mo tatou ia tatala lauwa ai fale nganga awane ngata I fafita uli ia o atu le au fai ba benga o le tua ia o lauwa ai ile au malosi o le tua awane ngata I fafita uli o le soifuanga mle olanga le nei ia tatou baba ai o lo soifua le tua amen. Hallelujah. Tatala lauwa ai fale nganga ona tatou mata le manuia ma mea ua whaia le atua I lo soifua mo lo tātou ua. Hele manuia leo apera amo le hele ingata. Ale tala whaasolo pito lea I le lalolangi le lua I vāvenga na whaia Yesu. Wa sao ai le lalolangi. Amen. Aisa la ngata tala le ai whalea nganga Maria. Mai ai lo atu e ma whaia le atua o na whai. E ma whaia Yesu o na whai vāvenga I le mea lea. Mai ua ofo. Te loa a whaamanuia lea tua ia te oe. E ofo I si tangata. Amen.
E ofo le matau tio lo atua. Amen. E loa wha manuia le atua. E tala noa tangata i le manuia wa e mau. A o mea ua whaia le atua. Amen. Whapena fo ina le ofo le pule le tau sa maanga le sai. Matua i ofo a e na tere o irope whawhia. Nga au ngā i ngā lako i roa ni mea ngā tupu. Amen. Ai mafua. U whalongo la tō mausi usta i tusa ma le whātonunga. Amen. Mea ia e maua. Pe aia leila tato wa ai whaleanganga. Se mea lava whapena ona. I o tō whaia. Nā se mea whina ngalo ai le atua. Nā fo se mea whina ngalo ai o ia mo i tato. Tato whaia. Lango le muli mai whamanuia. Amen. Amen. Ke loe e le ngau tatou pe a tatou au na i le atua. E le ngau lau au nanga. Amen. Pe lava na o so se vai titi e te aswina. E maua e o le tau i amen. Te le ngalu e fua mo le atua langa i le ou le atua i ai tatou. Amen. O i o le atua manuia e te maa inga i mea uma. Alona fila ngalo i o mai le manuia le i ai tatou. Hao le mea le aona tatou whaia. Tatou si usta i whalongo. E whai le mea o fila ngalo i o ia. Ia awane i maulo tau tinga. Amen. Mai le upo le atua i le o se mea whalea o ngā lau tau tinga i le atua. O ngā mea tatou te whaia i le atua. I le o se mea whalea o ngā. Le te whaia ona o le suafa o le atua. O le wai anga le lei ona o le suafa o le atua. O le wai au na o le suafa o le atua. Amen. I le se mea whalea o ngā. Amen. Wha umatu. Fe au mo tatou. O loto au nei. Sta iam whalo. E ia ma se whaitio nei. Lo le leia e latou. E se seere mea le asu e le vai le o se mea aona tau ma whaitangata. E le ia ma se whaitio i latou. Ona mea whalongo ama whai. Se whamaro si au fo le mo oe ma amene. Le o tatou iai le vala aua le atua. Le o tatou iai le ngaluenga le atua. Te lo taimi tatou te le whonga whalongo sa o alai whetalai mai le atua. Amen. Le wa iai au na le atua. Au na apostolo. Ma se fo i tatou matua whaleanga. Iai taimi au wala me i latou. Whatonunga ma whina ngalo le atua. La se me whina ngalo i latou. Tatou au na le atua. Tatou si ustai ma whai. Pe whai ngata, pe whai ngofi. Tatou au na pe. Tatou au na pe. Tatou au na pe ma le loto tele. Tatou au na pe ma le usi usta. Le vale aso tau. Le wa fola ele atua. E manuia oe. E manuia lau whanau. E manuia whanau lau whanau. E o ai mea ume tango ia yo au. E o ye le whamanuia le atua. Se unga ninga na mo tatou. Oe wa wala awina le whina ngalo le atua. Awani o tatou. Vai le whina ngā. Ia mano losi o tatou. Loto tatou te au nai le atua. Wa tatou mautino. Wa lata lona toe fio. Lo pale nei wha oa e se tasi. Tatou wha malo losi. Tatou loto te tele. Tu wha tasi leo wa au. O tu sunga ya vui. Fina ngalo leo le atua mo tatou. Oe ua pala awina i lona fina ngalo. Ngai me foi au. Sunga ya vui. Ta ma fa ftai i lau upu. Falo te tele inai matou. Matou langona wale tusala matou o mai mala matou toi foi le nei fiafi. O matou langona le loto tele mai ate oi. Matou te au na e tusa malo fina ngalo. Manuia mai oelo matou o tua. Fa tele lo se pati tele mo ia nei taeao. Hallelujah.
me te le tulai mai nei taeao. Si ia tua ia wa au ia te ia. Hallelujah. Worship you are my friend. Lord, you know my mind and thoughts. Lord, you know my life and all. I wanna be made whole again. Worship you are my friend. Worship you are my friend. E ka le sio lewa e whaafonga nei taeao le fionga le atua. O lewa umana tolo matu pala pala ya le upo le atua nei taeao. Al nei taeao e tusa ma le whiau le whailaunga. O le mana onga o le atua ma lau tali atu ya teia. O le mana onga o le atua ma lau tali atu ya teia e lana upu nei taeao. O lewa tātou whaalongolongo ma au whaalongo o le tofo ina o laua lofa. Ma loa lofa I le atua. E te tau na tātou ustai le upo le atua. Amene. E le whaingo fie le mena wala au ai le atua ya apera amo. O le atali e toa tasi. The only son. And God called him again to bring him as a sacrifice. E te langona le ti ngama le tui. O le pele I le loto, au toi vala au iai le atua. Na tofo e le atua apera amo po feo iai lo na loto. Fai maila upo Paulo ya Korinito. E le mawhaia e le atua na tui na maise tofonga e sili le malosi na ia te oe. God knew that Abraham is capable to receive that test. Na iloa le atua, e mawhaia apera amo o na ui le tofonga lea. Nau style tamaloa, e le aise tali e tasi el tamaloa na tali atua I le atua o te le mawhaia. I don't want it. He didn't refuse the call. He just do it. Obey, walk, and do the call of God. Na tu lai tamaloa, whaela asini, ave lo na tali, ave fafie, o mea uma, whai le taulanga mala. Tau tinonga le whatuatua, whamelo na tali, ma apera amo, o lewa iai le polo ma le fafie. A o fese manu e whai le taulanga, whai mele tala le tamaloa, e saunia e le atua, le manu e whai le taulanga. Tau tinonga le whatuatua, e le stau tinonga as tangata wha vai. E leo se tau tinonga as tangata na te lei loa le mele na te whaia. He knew what he did. E ka le sio le lui tau le mo o le ta pena I lo fai ngā taulanga. E ta pena le atua le mama e fai le taulanga. Au e te wa ai lo malosi. Au e te wa ai le mea te loa. Fa atua I le atua. Fai mai le upo le fionga le atua le taeao nei na tofo I le atua apera amo. O amai oe nei taeao. E mana o le atua e tofo lo fa atua. Ia I loa mea uma tātou te whaia I le whatuatua. Whai mai a le aise whatuatua e le fia mai le atua. Leo tātou whaalongo lo manuia e o mai pe a whaapenana e usitai ma whai. Whaalongo ma whai. Amene. Whai mai o apera amo o ta ua o le tamā o le whatuatua. O le manuia sei le tangata lea. E le ai seisi tangata e peo apera amo. Le whau masoloio manuia na awa iai e le atua. Ona o le ustai ma le whaalongo I le upo le atua. Amene. Na tau mai lava I le angelu. Apera amo.
So ia le o lo lima i le tama. Te lo e whaafafonga le langi. E sila mai le langi. I tangata o le langi. Ma lato mea i e whai le lalo langi. Amen. Ia tātou whai tete. Pe teru malana moana e whaalongo i nā sa. Hallelujah. Aua nei e whaafiti le wala aua le tua. When God calls you to do it, obey and do it. Just walk by faith. Don't complain. Amen. E tele manuia lai le atua wa umana fola tātou te o iai. Whai mai tātou te maua manuia o aperamo. How? When we obey and do the work of God. When we obey and do what God calls us to do. Amen. Amele si e o au nei tai au fa pe atu le tua. Wa fa longo i la upu. Fa maua lalo lo loto nei tai au. O te talia lo wa o mai. Just say something to God about His word. Give thanks to God for the word that you received this morning. O nei e tu lo le upu nei fa fonga i nei tai au. Ia e talia lo loto. O oil tangata le manao i le tua. Po le asau tali atu ia te ia. Hallelujah. Le ale te leo lau alofa ia te ia. E te whaitau langa ia te ia. Tala noi le tua. Whai ei sau tala. Oh, we thank you, Jesus. We thank you for your word. We thank you for your word. We thank you for your word, oh Lord. Whaftai wea toi whamanatu mai. Le tofo ino le whatuatua nei tai au. O te lo ai no vava yatu ya te oe. O te whaia ai le taulanga ma le usi stai. Whaia ma le nganga loto mawalalo. Whaalonga i mewa e whetalai ai. E te whaamanuia mai ai mato. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Hallelujah, Lord. You know my heart. Yes, Jesus. Lord, you know My mind and soul. Lord, you know my life and all. I wanna be made whole again. In worship you are my friend. worship you are my friend. Hallelujah. O le fesili le whailaunga nei tai au. O le mana onga o le atua ma lau tali atu ia te ia. Nei tai au la lau tali atu ia te ia. E ka le sia. Tātou te tali le atua ila na upu o te ioi lau a fionga le tai au le nei. Whatai tai mai upo nei te talo le atua le tamaa. O whaalongo lau a fionga nei tai au. E wha mawalalo lau loto. Ma o wha pe atu. O te talia lo wao o mai. Wa e toi wha pupula ia te au. Le manuia o te maua. Pe a o stai ma whaalongo. Sa vali ma whai. Lau upu e tusa lau whetalai. Le nei tai au. Wa e toi wha manatu mai ia te au. Le whatuatua apera amo. Molona usitai lau o fionga. O lea sa e whaamanuia ia te ia. Nei tai au. O te whape atu ia te oe. O te mo mia oe. Whaatuputele ina lau whatuatua. Ina ia au langona le leilau wala au. Au aina i o whaafitia. Le meua e fina ngalo iai. Ara nei tai au. O te whaafitai tele lau upu. O te talia ma le nganga whaafitai.
E tā pena I pēo lau tangata. I lo wala au auna ia te oe. Ave leo saupati ia te ia. Whaftai atu I le tua I lana upu nei taeao. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Yo lo mātou atua, mātou te whaftai tele I mea uma wai whaia. Wa e wheta laile nei taeao, ala I lau auna. Mātou whapea atu whafetai. Whaftai tele mo lau a fionga. Ta lia ina ma le nganga wha maua lalo. Ma le loto wa tumu I le nganga whafetai. I mea wa e whapenana wha I lomo I mātou. Nei taeao le atua whaftai tele I mea uma. O le talo I tu maulau taita inga ma lau wha unga I lau au auna o le na ala wa ama I lau whina ngalo. Wha tu mau pēr lau wha unga wha I lo pēr wha linga o lau nganga pa ia. Au a lava le tu la iai mo le wha I lo ina o lau whina ngalo. Talo fi whamanuia I se o mātou tamau o mātou le mafuta nei taeao. Ona o nisi o fuafuanga le ka le sia ma whale ainga. Ia iai pēr le anga le leo o e le tua lau pui puinga. Tuli lo ina I so se mea o lo o iai. Ia malu pēr lona soifua ia ao lofo o lau fio. Talo fo yang le leiso mātou tina le tua. Ia I pēlo wanga le lei lau pui puinga. Lau wha malo longa lau taita inga ngang pa ia. I mea uma lava tama au ale whenga iai ma le e ka le sia. Mātou talo wha manuia I lau whanau ma lau e ka le sia nei taeao. La mātou tauni a mātou te toi fo I atu o mātou ainga. Talo malu pui pui o lo mātou wola ia au anga le lei o lau fio. Mātou maua se malo longa le nei o auli mātou toi fo I mai le afiafia na nei. Wha fo I le vi inga ia te oe lo mātou atua. Mātou tupea ma sapaia lo mātou tama apostolo. Tu natu ia te oe le tua. Tali tonu a mātou loto ia te oe. Mātou te wha tua ia uwawenga. Mātou te tali tonu ia te oe le tua e whaia me sili. E iei le aso mātou te wa ai mea le lei. Ma le sili ese o lou mana whai wawenga tama. Lau wha malo longa wha au. I lona soifua e meise fo I whale tua ma le no whaalo. Le atua lo mātou tama whaafetai tele tama. To e pesa I ai nei taeao. We thank you, Jesus. We thank you, Father God. Si ai o ao. Ave lau vi inga ia te ia. Whai wina tatou Sauniga nei taeao. Oh, we thank you, Jesus. Lord, you know my mind and all. I wanna be made whole again. You are my friend. In worship you are my friend. Whamanui o e lau ngā lulua nei taeao. Foi lau lava vi inga tama. Ono o Yesu lo mātou alima lo mātou whaola. O le sa mātou tapu ai mo mātou ala langa ia nei taeao. E ka le sia le tua ala langa whatasi. 1, 2, 3. Amen. Yeah, Manuel tona in the old.